5 hewan dengan usia terpendek. Di urutan kelima ada lalat. Lalat hidup selama 1 bulan. Di urutan keempat ada semut pejantan. Hidup selama 2 minggu saja. Di urutan ketiga ada nyamuk. Nyamuk hidup selama 10 hari. Di urutan kedua ada Gastrotricha. Dia hidup selama 3 hari. Dan di urutan pertama ada mayfly atau lalat capung. Dia hidup cuma 24 jam.